ngay tampukan, kadagiti agduduma, apasamak itibiyag. Mang tadrayaw, kan liwliwa, kada kayo pagganmi adumdumngeg. Paglinglingayan, kabayatan tiin kay panagtrabaho, ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Adda ka numatang ti agas na umi anak ko. No kasta, mabalin nga rodan ti mangala, tatang. Sumat ti imbaga ni pari Piping itay limabas. Umay kanud na midwife kan doktora. Makipila kan tuman. Anya nga agas ti alaak. Kasi iti sigod nga lalaam ah. Okay, mapanak to nga rod inton madamdama, tatang. Mapan ka dagos, tapno di ka maibusan anak ko. Ay nawaw, relax kay lang ka di, tatang. Sa anak ang maibusanan niya, Amumot aka sa pulak launay ti maintenance ko. amok day tatatang. Saan ang masapul nga ibagayaw? Mangan ka nga roden, tamasapa ka amapan. Sigurado apila manan iti klinik. Excited ka launay mo, tatang. Narigat ti maibusanan niya. No sa anak ang makapagtumarita agas ko. Talaga ako marutan ang nayak ah. Anya ti aramidan ni Alwina dito'y klinik. Sa paintugot na tisingin nga anak na kat nakabarbara ti panawan. Mabiit man lang taasit gak. Mangala kayo mat iti agas? Ni, si kamot gayam Naomi. Vitamins ti gagarami. Kat, apay nga intugot mo tisingin nga anak mo. Awan mo't ngamin pangitalkak. Ay nawaw, nilakay mo ngay. Adda trabaho na ita. Sa nabali, tagawid kami matladagos. Apay nga taakas jay. Saan mat nga agkarkaro pati singin nga anak na? Anya ti kunam Naomi. Ay, awan mat kit day. Adda nangag ko nga imbagam. Ay, si kakit di mo't Alwina. Saan ama ipapankin ka tiin bagak anya? Talaga ang nagpigsa tilapayag na. Nangag na pailaang mo timbaga. Adto yun ti aga siyaw, tatang. Agyaw manaklaunay na umi anak ko. Apay nga taakas jay, tatang. Ay nawaw, tiyan niya manan. Naranaak ni Alwina iji klinik itay, tatang. Kat, Nakitak ti singin nga anak na. Saan damat nga agkaruprupa? anya kumaitan saan nga agkaruprupa. Siguro, sa bali ti ama jemay sa tatang. Ay nawaw, di mo ammo tilawlawatam. Isudalaang man ti singin anakitak asaan nga agkaruprupa. No awan tinasaya at nga ibagam, agulibag ka. San akum kumpormiti sa usawang mo? Nakababayin ti kastanod na makangag. Dakas man ti kastang aramid anak ko. Naibos mo't gaya man kitilapya aginatang ko idi napalabas a Sabado. Anya tanda di tarif nga eh. Hamken hatdog laangan tinabati lakay. Sinigang hatilapya ko matigayat ko. Mapan kala gumatangan iti istor ni Nana Flora. At nga tala ko na tilapya dyan. Adda lakay. Ikaw nakarod iti kwarta ta siya kung ti makaam mo gumatang. Mga laka iti pitakak lakay. Ayon ti pitakam. Adda iti silid tayo di mo nakita ya. May sa kilo lang nga rod ti katangag. Wan, kan sinigang pa'y gayam, may salaan. Adto yan tigat-gatangam nga itlog, Naomi. Ay na, agyaman naklaunay Nana Flora. Ay wan gayam, nakita yu ka din ti singin nga anak ni Alwina akalugaran tayaw? Wan mat, apay kaday. Nakitam ti langada, Nana. Ay nawaw, siyempre, takanayon damot alumabas dito'y isturkaw. Awan nadlaw yaw, Nana. Kas kumaitian niya. Saan dang agkarkarupa, Nana? Ay unay kan, day tapay lang tinadlaw mo. Amangan kunak no sa bali ti ama jemay sa, Nana. Na, ay tila ibagbagam mo. Kasano kumasabali ti ama jay maysa,
kat singin da nga raw. Nene, aguli mo kan, ni Piolo nga asawa ni Almina ti sumungad. Sige, agpakadaak nga rudan nana. Agawid ako. Nasaysaya at pay, ang mga nuad da maisawang mo dita, kat mairamraman akpay amadaksa. Ne, apay da dyan, anak. Ay nawaw, ti anya Piolaw. Agdardaras mo't ni Naomi api manaw. Ah, ay kwa. Apay ka nun, anak. Kabutang naksamot. Si kakit dimot, saan asika ti makagapaw? Nalagip na lang ngamin ti ilutluto na nga innapaw. Iso anak ko na ngagdardara sa pimanaw. Kasta ka din, anak. Manya ti umay mugatangan aya. Ada tila ko yung atilapyan, anak. At dapay, mano akilo ti gatangag. May sakilo laan. Ala, mabit lang nga ron tamangirwarak. Agtugaw ka pa'y, tapno di ka mabanog ngagtaktak derdita. Marites mo't dayjay anaw mi. Ay, nawa. Apay ni Naomi Alwina bakay? Wala, tasarsaritaan nakit din tisingin nga anak ta. Ano tikat mo asawan? Imarmarites na tisingin nga anak ta. Sigun kan kwa na, saan da ka no nga agkaruprupa? Anya? Iso ka no matisang ka istorya na kadagiti kalugaran tayo. Di mo latan ni kaskaso bakay? Ay na numauma ak tutupak dayjay lakay. Di makabasol ka pa'y? Aglablabos dayjay a babae lakay. Itian niya aga po nga ibagana sa bali ti ama ti may isang anak ta. Di na siguro amu ti kunada a fraternal twins bakit? Amangan no ti amuna, kat amin asingin kat 100% nga agkaruprupa. Ignorante at chismosa. Ha, makaparurong. Anyamatan dayjay nga Alwina. Apay ni Alwina, anya tinaramin na king ka? Mariknak asabali ti panangkita na kanyak itay tatang. Nadamag na siguro dagiti imarmaritis mo, may papan iti pamilya na ah. Pudnumat ti bagbagak tatang. Talagamot asan nga agkaruprupa ti singin nga anak na. Anya kumanga ti pagsakitan tinakam na. Nakitak ti anak na, kat adamot nagpadaan da. San lang a 100% nga agkaruprupa da. Day tangarod ke tatang. Singin, ang amsan damot nga agkaruprupa. Nagadulakid di nga ammom. Ay na tatang, di yung amin maawatan ti kayat ko asawan. Saan aga puta singin da, kat 100% nga agpadadaan. At dalatamot nagdumaan da ah. Apay ngamin nga isukin ka na ita. Awan mo't kit day tatang. Ibagbagak lang mo ti madmadlaw ko. Ay nawaw. Ninaw mi ti masabat ko. Good morning, Alwina. Ah? Kastamot kan ka, Noemi. Masapul nga tapayak. Tamang ano anya pa'y ti maaramid ko kankwan. Sa dino ti papanam? Ah, di talaang. At dalamapan ko gatangan. Kasta aya. Di mo matintugot ti anak mo asingin. At damot ni tatang da kadwa da iji balay. Iso nga imbatik ida. Kasta ka day? Ala, no awanan ibagam. Aglisi ka itidalan ko. Pasensyakan. Aday ta, umanay kamot siguro dita. Saan kamot analok magkat? Agyaman na ka. Talaga mo ta. Masapul pa lang nga ibaga na sa anak analok mag. Nagadulakit din adil-dil na wanday ta babae. Dua atawanan tinapalabas. Ngam talaga asaan nga agkaruprupa dagiti singin, tatang. Tisingin man ngamin nga anak ni Alwina ti ante atensyon mo. Wuna, tanasabat ko manan ida di tadalan itay, tatang. Anya ko maitano na sabat mo ida. Awan mo't kit day, tatang. Apay ngamin apagpupudutam tisingin. Kat awan mo ti dakas ngar aramidin daking ka. Awan makit day, tatang. Awan ko na. Ngam di mo mo't idasardangan. Wano, kursunadam ni Piolo nga amada. Ay nawaw, saan Kurso na, damot nga ibagbagayo, tatang. Apay nga rod akasta ka. Ibagbagak laang ti makitkitak. Saan aga po ta ibagbagak asaan lang agkaruprupa kat kurso na dakmatan ti amada. Ay nawaw.
Masapul nga raw adal lawam amin ang makitkitam. Nakita yo dagiti limabas Nana Flora. Asinaw dagiti limabas. Tisingin nga anak ni Alwina, Nana. Ay nawaw, isuda man nga minang tinakitam. Ah, naimbag man tasan nga agdwa-dwa ni Piulaw. Apay kuma, kat karuprupa na mo dagiti singin. Saan lang amin a 100% nga karuprupa dagiti agkabsat? Itikas jay nga itsura da, kasla saan damot asingin, Nana. Nabayagan day nga isyom. Saan mo't na malmalpas? Tinapatag kat adda nagpadaan da nga agkabsat. Ay, maruruda kun iti day jay anaon me, lakay. Di mo't imbagakin ka, di mo latan ni kaskaso ba kahit? Maasarak nga rod kan ko, ana. Relax ka kadilang. Di mo istresin tibagim. Ay nawang, dagiti ignorante akas kan ko, ana. Kat masapul ang mabagbagaan. Nabayagan akas tater aramidon na. Ni bakit mo? Manu atawan matan nga agtep-tep palaklakay. No tinutupak day jay ano mi. Awanin talaga nga agsubang kami. Di na siguro ang muti ko nada a fraternal twins. Iso akas jay. Saan mo ten ama kamove-on iti singin nga anak ta? Isuda ka na yung tisang ka-istorya na. Uray anya pa'y tibagbagam. Kasaritak day jay a babae. Talaga gayam at chismo sa kanya. Ay nawaw, chismo samot nga ibagbagam si ka Alwina. Apay a pagpupudutam dagiti singin nga anak mi iti asawak, Awan met dakas nga insawang ko Saan ka di adakas ti kastangar aramidam? Naa, Awan dakas ngar aramidan ti pamilyakan ka. Ngem nakatangtangsit ka. ay jak amuking ka Alwina. Ignorante at chismosa. Anyat ko nam. Ignorante ka at chismosa. Ag-research ka pa sakbay nga agsaw ka. Saan nga amin asingin kat 100% nga agkaruprupada? Di mo amo ti fraternal twins ako nada? Tapno ibagakin ka sa anak nga ignorante, Alwina. Kas na ko nakitayan, ag-research ka pa nga umuna, sakbay nga agsaw ka. Tapno saan ka nakababain? Makauma ti kastang ugalyo. Kunamlan asino mat day ta akalalaingan. Ano wow? Apay mananaw me. Adon samot na kaapam. Ha? Day jay nga Alwina Apay ni Alwina. Ignorante at chismosa kun kunanakit din kanya. Naa, anya nga iti nakakatkatawa iti day jay tatang. Imbaga naging kadayta. Naragsak kayo, abi nagaandak nga ignorante, tatang. Gunggunam apay kamin akum kumpormite din dilawam. Anya nga ita. Nakangag ka din na oras. Ay na, natangsit day jeng Alwina, Nana Flora. Apay anda ibagam ti kasta. Wan taagasam man day jay, inbaga nakit din nga ignorante Ay nawaw, apay kanumot. Wan tasaan ko kanu nga amuti kayat naasawan ti fraternal twins, Nana. Isumat lagayam Ay nawaw, kastalaang ti bagayaw. Anya tinamnamaam nga isungbat ko kan kaya. Naa, di nakampian, Nana. Apay kumaakampian ka, kat sikat ti ayan ti bidot. Ay nawaw, Husto nga minon, sarde nga dagiti singin nga anak ni Alwina. Ure asinumot masair, nukas jay ti aramidem kadagiti anak da. nasakit mat gayam ti panagsasaon ni bakat mo anya, Piulaw. Apay ni bakit ko me. Binagaanak nga ignorante, idi na palabas ng aldaw. Talaga amot nga ignorante ka. Ay nawaw, may saka mo. No di mo kaya't timakangag, irespetum ti pada matao. Kat, nasayaat nga raw, tikas de pa nagsasauna. Deserve mo Apay nga na di mo tipalantang iwat mo. Dilaw ka, dilaw. Ay nawaw, Maminsan pa Maminsan pa amang isawang kay tidakas. Tibabang ka talaga. anya? Nasakit din akong minaumikin ka bakit? Awan bibiyang ko lakay. Basol na no apay akas jiti na isawang ko. Barang agsardang mata na. Pinagsasawak mo't lang itay.
Anya ti imbagam kan ko ana nga. Imbagak ati babag, no addaman ng tidakas nga isawang nabakan. Ah? Una yun tatibaban lakay. Ay wana, tapnog, butengan. Nakaturturod ngamin kan. Agulay magakuma. Ngam nagadumot na dildilawan na. Nabayagan na kasjetar aramidan na. Mano abulan nga awan tinangag ko ken Naomi. Nagbutang lakit di day jay lakay. Kabutang na timatibab. Siyempre nasakit nga tati matibab. Saan kumot nga ramidan na jay bakit? Kung kunaklang tapno agbutang. Namukla ka butang na tikas jay. Hindi pa'y kumakin na sarita ka. Tinapatag kat awanan ti pakasairan tayo lakay. Wana, sapay la kumata di namutan ulitan. Mano alawas mutan nga awan nangag ko adakas ken ka na uy may. Ay kwa. Talaga nga awanan, Nana Flora. Husto no nagnakam kamutan. Narigat mo ti matibab, Nana. Ay nawaw, asinaw timang tibab ken ka. Ay kwa. Awam makit day, Nana. Ngam no adda kanupay mangag ni Piulaw kat tibabon na kaon. Ay. Una yun day tati baban. Anya nga'y ti nakakatkatawa, Nana. Awan, agsingsingput ka nga rudan. Di mo ipakat ti kinatangsit mo. Tanarigat ti matibab. Ay, nawaw! Saan nga amin abanag kat masapul a komentaram? At damat oras anasaysayaat no aguli magkalatan. Iti kasta, maliklikan tiriribok. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.